La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Ambalimo Momi minake angabi dungibaru Amogo bismillah Mbado Nimina jia chikorobawo ye bi kosobe Anga jimana msukorobawo Nimina jia ye bi kosobe Jimana dimisi min mbe Nube haminu kwa jimanai Ibasoro tumadola Nimbaro mina furi yoro Obasoro bora kumpan Obasoro hakli sira Bina don tumandola hakli brisa minde ula aisika kere iba soro mogo be jamana otungadi uluye uluni yanga kramo ke inkasiki kaboruke rajunyetala amed dali masabarkada muna mogo nika bara ifemi tumadola isiga ke ibi fenke min dika bara doye na hotel la nyini yeshiu na nyini ifemi barika alai nunumbu ka barake antun ta don ko nunum be ni gekwe sabu sigi kunjani ambayin Allahu fe mina baro min sigi ka fonere ni atiki kasi ka fanga barak anga baruke amanchanti nga akacha alafe akantibo afela nyini ntike hali nambe yoro janfe ibasoro akacha alafe mo hajube ki warwe munu na ambula sima ambi Allah barka dawe dali masamiyatu ananga kamo kesirabi ukramo kete fore oye imam Mahmoudi Kode femi ala nichi hali nanda do kwanga ala barka datuma be femi anganga ala barka da mo do na nyini galike muna makoroba ubidele ka kuma do fone ko makoroba nate dimizonga warashunye akuma kachale aflana ifemi wallahi ni umani yeche dimiseni makoronta okakiri mandi Imam Mahmoudi ko assalamu alaikum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته chikoroba do chikando fonye akuma kramogo jose anguba ne konen seka ke kramogo ekoro ago tuma dola ni demseni tege koraka je kwa tege be seka do ma koroba degela ko kuma iche anguba nam ekudi ako nini kramo diko enyoyi kika fai kwa diko shekelento yengo shekeleoyi kika fai kasege tukuni ka fai kwa diko ako mo shedule ngo shefla atla ka fo sabana na kika fo kramo diko e kone ko kwa diko ako afai konte nyamakala ide nyamakala uma juguyate ngoba eko sisam kone ka fo diko fo shen saba yembla chila tumadola ni ma famu ndena don eko kunjumena kwa ka fama diko ako ndenge ngona akuma ala bisedi mogodoma
ala be dawla dima ala be fanga dima nga fen kelen be ala man chango di mo ma de nga mango ba nete dine nyamo de ebe gani kuma ni fo nete na sega kika shere akunga ni ibina akochedo nga ibina fo mo mi obado kunga ala be fen kelembe ni ala ye ko di ma o mama tuma dola kacha ala fe ala di bi ala ti don na ye minke eba miri ka hakilla ka fo tuma dola ye ninke ka sabu ke ni nga jonte se ka ala felado ala de baka jondo kunga akacha ala fe ni yo keto ituma otuma abo tigi fe obi jama kulu mina abo fe obi jamana mi ngono abo fe ne go bawo jumai ako hakli nyuma sabu dongo on dugu che korobani muso koroba mauma kibe hamini mali mauma kibi joroni mali ko betu hamina ako diko ka wele mingera jama mi mbora a folo e mi jamana ngono ya bi ma ki joka jamana de wele mu bora chomi kata imam diko ka wele jabi mu ka bo chola we kaba ko do e folo bi malike amero ne ko bi folo la ni tin wele ke a horon jama naw tin horon kuluye a horon dama bita nyonga wele jabi ga jamana ngono ya mami bi se ka jama wele tumana mi inafo an faso be la hala mi nabi ko karamgo diko e mo wele mo mun ntara abetu yi mo dimine unde do ga hakemina do ntoyona do kono bwane do faso kola ngani mbe na takunu tuma dola iba soro mo yere be ni jamaina iba soro lu yere aise ga ke utakun tunte nyuma yere ale ma foku utakun tunte nyuma yere abise ga ke onga niyayi o jama wilila kata ko na gele ya chugu wochugu kamo ke ina na kuma jamai a folo mi ko karamo ke yin kuma mi fo jamai ale ya alame gorba ile ni fonyi kwa ya alame ayala me kwale ko anyeji boro kwale ko alhamdulillahi rabbil alamin akoma jose karamo digo kuma yimina jenya doni akoma karamo jose Allah akbar digo yo kuma mi fo na tu mo fo ay fen wore fo antu me kala kali asira ga jama'i na sabali akirani ala ka damaye ka se hakami ma tuma dola nale dikute ma se ga jama'i na sabali njugula ngai hakili nyuma mi soro kuni nana ko kale ba fi ma diko shin saba ko usabu de we mo ba ni diko nyoy ba fay jamana e mago de beni nawo jaman nyamo ya ni ala yi jaman nyamo ke ma hakili mai jama bi kishi iye kuma kelin fone hakili torola iko e almamine ika bara ika mola seli ka la sara yula ga ite fanga ni nai chokoroba kuma mi fo ni ya lasi ni jabi mi bi fe ka fay iwo fo kuma dola am soro ga ngali ni ga inshallah kuma jana doni be hakito بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله جوسي أمبي على تنوكا بركة علي مسامين دبفو كو دمنا نولا بامبلا جيجين مسامين كاكانغا فودي علي من بركة داني فولي بكوينا من تادو مسامين دي سبحانه وتعالى يعني على فاكا هنا ناكا كشي أقول على كرم محمد صلى الله عليه وسلم أنا سمو سنمو أنا دنيوم
an bɛ asilamɛ bɛɛ lajɛlen fo n b'a fɔ cɛkɔrɔba ye n t'a dɔn bamanan do wa fila do voilà bamanan do bisimila k'a fɔ bamanan cɛkɔrɔba ye n ye kuma in mɛn kuma diyara n ye bamananw n bɛ to k'a fɔ n ka cɛkɔrɔba dɔ ye ni min bɛ ye ɲɔgɔn fɛ waati bɛɛ n b'a fɔ a ye n ɲɛ bɛ bamanan ninnu na o hakili ka bon dɛ ka kuma caman bɛ yen n'i ye kuma in ta k'a lajɛ n'i ye hakilima ye i bɛ walanda ba sɔrɔ a la hadamaden bamananw ko ten i ka joko n'i y'a bɛɛ sen k'a ban i bɛ taa jumɛn kan i jalaki a kana n'a kɛra i kɔnɔ cogo o cogo k'i ta ye tiɲɛ ye e de jo b'a la o ka n'i bali sabali la et puis anw bɛ jamana min kɔnɔ danbe jamana don anw de bɛ mɔgɔw wele ka taa danbe ma ka mɔgɔw wele ka taa diinɛ ma ka mɔgɔw wele ka taa kodɔn ma an bɛ ka jamanadenw wele an yɛrɛ kun ye min ye an ka na ɲina o yɔrɔ kɔ o de y'an jujɔn ye anw ma kan ka kɛ sababu ye ka ko wɛrɛ kɛ min b'a to o danbetigiya a n'o diinɛtigiya ko o bɛ sɔsɔ ni an yɛrɛ ka kɛwale i ka kɛ jamana kɔnɔ mɔgɔ kelen t'a la mɔgɔ kɔrɔba maaba kabilakuntigi jamana mɔgɔ maa min b'a f'i ye karisa sabali n'i b'a to o ta la n'o t'i bolo jamana kɔnɔ o y'i sigiyɔrɔ ye ayi o t'i sigiyɔrɔ ye n'i fana ye maa kunnandi e bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ ko mɔgɔ kelen tɛ yen min bɛ se k'a f'i ye k'ari nin jɔ a ka k'i jo b'a la i jo t'a la anw ka jamana sigi kan ye min ye mɔgɔw bɛ yen n'u k'i ma k'ari nin jɔ i b'a jɔ i bɛ sɔrɔ k'a tɔ ɲɛɲini o kuma ko bamanankɛ k'a ni ce k'a yɛrɛ ni ce a b'a mɛn a tulo b'a la a kulubali a jara a tarawele ayiwa a dɔ wɛrɛ bisimila ɔ n'an ye nin ko in lajɛ o b'a jira n na k'a fɔ tuma dɔ la a ka ca ala fɛ an bɛ bila jama in ɲɛ gansan mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'a fɔ ala bɛ faso mali fɛ sabu mali bɛ dakun min na k'a ye k'a fɔ mɔgɔw dusu bɔlen don ka se hakɛ min ma juma tɛmɛnen cikan laselen kɔfɛ k'a fɔ an bɛ maa ci ka taa ci lase olu ma se ci laseli la u balila u seginna ka na k'a sɔrɔ tuma dɔw la mɔgɔw tun bɛ jama na ni jama ye fanba ni diko tun y'a fɔ a ye u ye sisan komi an ma lamɛn o tuma an ka taa a ka ca ala fɛ jama min kɔni tun bɛ taa o ka ca ni jama min bɛ segin ye a tun bɛ se ka kɛ ko dɔ ye ala k'an kisi o ma n b'a fɛ k'i ɲininka mun kelen pe de y'a to nin bɛɛ kɔfɛ e ko jama ma u ka sabali u ka segin u ka taa so hali n'a tun y'a sɔrɔ a takun ye min ye jama yɛrɛ limaniyɛlen don k'a fɔ o ye jama takun ye a bɛ taa fɔ mɔgɔ min ye a mana bɔ sira o sira fɛ jamanaden don i n'a fɔ jamanaden tɔw hali ni a sugandira o jamanadenw de fɛ hali ni maa kelen ko n b'a fɛ ka kuma faso ɲɛmɔgɔ fɛ fo n'a y'a sɔrɔ waati tɛ yen fɔlɔ a ka kan k'a fɔ a tigi ye waati tɛ yen nka i bɛ se ka na nin don hali ni maa kelen de wulila ni waati bɛ se k'a sɔrɔ k'a lamɛn o kan ka lamɛn jango ni jamakulu munna e y'a fɔ jama ye ko tuma i ye min fɔ i y'o fɔ e ye mun de fɔ hali n'an y'o lamɛn arajo la sisan e tun ye mun de fɔ. Jose an bɛ barika da ala ye n y'a f'i ye ko in daminɛna laban barika ka kan ka da masa min ye o de ye ala ye subhanahu o kɔfɛ n bɛ a ka kan i yɛrɛ y'a fɔ i ka kuma in na ni diko ye mɔgɔ wele o bɛ bɔ n bɛ maa minnu wele wari tɛ d'u ma sanu tɛ d'u ma o bɛ bɔ
kada jigiya do de kan ani danaya do Allah subhanahu wa ta'ala ka se kono ayo do ni jamana de unje o be boni oje o danaya mi ni ala ya do anu che amani na ala ka ya rabbi ala ko danaya sabat amin ya rabbi ngamin kunga gele ay bo o ka gele ay sigi o ka sigi aka gele ay taso o ka taso aka gele nimbe ko gele nga nimbe no ya baye joni Allah subhanahu wa ta'ala ala ba don am min fo andala an wuli kun o ye faso koyi an wuli kun o ye dambe koyi an wuli kun o ye an ka dina koyi jamana be dabolo min ga tɔɔrɔ min b'a la degun min b'a la n b'a kalama n tɛ dunan ye ne tɛ maa ye min b'a fɔ ko ayi an t'a kalama ayi walahi n b'a kalama foyi tɛ jamana in kɔnɔ n tɛ min kalama n wuli kun y'o ye nka hadamaden n'i wulila i ye hakilitigi de e wulila i b'a fɛ ka fɛn min yɛrɛ kɛlɛ e yɛrɛ bɛ tila ka taa o ɲɔgɔn kɛ wa ayi ko dɔw tɛmɛna jamana in kɔnɔ san'o fangaw ka bin burujali min kɛra tasumadon min kɛra ko minnu kɛra a la o kɛra i ɲɛna e bɛ sɔn i yɛrɛ ka segin o ko kelenw kan wa o ye hakilima ka baara ye ayi fiyewu anw de b'a fɔ ko anw ka denmisɛnninw an denw an mɔdenw surasiw an denw don an mɔdenw don anw bɛ dusu makasa la jumadon y'a sɔrɔ jamana bɛ dɔyi kɔnɔ o ma ban k'a fɔ k'u a caman de tanyara denmisɛnninw don funanŋɛninw don anw bɛ kasi la ka jamana jalaki barisa u bɛ labɛn ani dusukun min n'o bɛ k'u la anw bolo o ma wasa kɛ o ka kan ka taa kɛnɛ kan ni labɛn minnu ye anw bɛ ka jamana jalaki de ko o baaraw mɛ ka ɲɛ o tuma o bɛ ka denmisɛnninw di ka taa saya la o no kelen na ne k'a fɔ funanŋɛninw ye tɛgɛlɛnkolow k'a f'u ye n da la ne dun b'a dɔn ni n y'a fɔ u b'a kɛ a ye taa a ka taa a yɛrɛ di maa o maa minnu baara min kɛra o y'a jira k'a fɔ ko u ma baara in kɛ ni hakili ye e yɛrɛ y'a fɔ hali ni mɔgɔ kelen de wulila jamanaden don hali n'a ka laɲini ye fɛn wɛrɛ de ye hakɛ b'a bolo a ka lamɛn ninnu bɛɛ anw b'a dɔn a fɔra ko ka taa yɔrɔ min na a tɛ yen o anw b'a dɔn a tɛ yen o minnu ko ko taali ka kɛ yen olu b'a dɔn yɛrɛ a tɛ yen a tɛ sɔrɔ yen nka misaliyaw de don u tun bɛ taa i bɛ yamaruya di dɔrɔn maa minnu bɛ da la u ka papiye in minɛ ka taa ko ɲa ka taa ni ko min bɛ kɛ o kɔfɛ o bɛ kɛ nka olu kunbɛnna cogo min ni ne yɛrɛ fana ye ko in taa ni u ye ka denmisɛnninw fili ka taa u ni ninnu ka taa ɲɔgɔn kunbɛn fɛn min bɛ bɔ a la o ye hɛrɛ ye wa o tuma joli anw bɛ kɛlɛ de la an ka denmisɛnninw u bɛ taa di saya ma k'a sɔrɔ u ma labɛn an bɔ kun o b'a la ne yɛrɛ kan to o denmisɛnnin kelenw o funanŋɛnin kelenw k'u bila ka taa ni dusu ye k'a sɔrɔ ayiwa ko in maa minnu b'u ɲɛfɛ olu hakili minnu b'u la u y'o jira ni ko min bɔra o la o ye hakilimaya ye o ye hakilimaya ye o de la ne y'a f'u ɲɛna ko ne ye alimami de ye kuma in kɔrɔ de b'a la alimamiya dilali de don i bɛ maaw sali o dama tɛ ko caman de bɛ yen ala y'o wajibiya i kan e ka ko ye cogo a n'a kɛcogo a n'a dilacogo ani maa wɛrɛ min ni o t'a ka ko la olu ma kan ka kɛ kelen ye fiyewu voilà. La ilaha illallah siudaba alaindo La ilaha illallah siudaba alaindo La ilaha illallah siudaba alaindo La ilaha illallah siudaba alaindo
لا إله إلا الله Betigiye alayinye لا إله إلا الله La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah لا إله إلا الله لا إله